안녕하세요. 오늘도 저희가 귀뚫기를 해보도록 하겠습니다. 오늘 제가 가져온 영상은 소프라노라고 하는 약간 오래된 드라마인데 이탈리아계 주인공인 토니와 그 다음에 같은 이탈리아계, 미국에 살고 있지만 같은 이탈리아계 정신과 의사인 멜피 사이에 이루어지는 그 상담 내용이거든요. 근데 중간에 누가 나오냐면 오리가 나와요. 이 오리에 대한 어떤 상징적 의미를 분석하는 게 이 드라마의 아주 중요한 포인트가 됩니다. 자, 벌써 흥미롭죠? 자, 저희가 원래대로 두 번 들어보고 그 다음에 한 문장씩 또 쪼개서 분석할 때 제가 살짝 이야기를 덧붙여 드리도록 하겠습니다. 한번 두 번 들어보도록 할게요. 먼저. Melfi. What part of the boot you from, hun? Dr. Melfi. My father's people were from Caserta. Avellino. My mother would have loved it if you and I got together. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Suppose you were driving and you passed out. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors and go on Sally, Jesse, Raphael and talk about their problems. Whatever happened to Gary Cooper? The strong, silent type. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. See, what they didn't know was once they got Gary Cooper in touch with his feelings, that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this, and dysfunction that, and dysfunction mafungo. You have strong feelings about this. Let me tell you something. I had a semester and a half of college, so I understand Freud. I understand therapy as a concept. But in my world, it does not go down. Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Do you feel depressed? Do you feel depressed? Since the ducks left. I guess. 자, 한번 더 들어보도록 할게요. Melfi. What part of the boot you from, hun? Dr. Melfi. My father's people were from Caserta. Avellino. My mother would have loved it if you and I got together. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Suppose you were driving and you passed out. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors and go on Sally, Jesse, Raphael and talk about their problems. Whatever happened to Gary Cooper? The strong, silent type. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. See, what they didn't know was once they got Gary Cooper in touch with his feelings, that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this, and dysfunction that, and dysfunction mafungo. You have strong feelings about this. Let me tell you something. I had a semester and a half of college, so I understand Freud. I understand therapy as a concept. But in my world, it does not go down. Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Do you feel depressed? Do you feel depressed? Since the ducks left. I guess. 자, 한번 첫 번째 문장 들어보도록 할게요. Melfi. What part of the boot you from, hun? What part of the boot you from, hun? What part of the boot you from, hun? 자, 첫 번째 문장에서 저희가 두 개를 한번 체크해 보는데 하나는 the foot라는 단어예요. 우리가 부츠라고 하는 거 있잖아요. 그게 장화인데 이탈리아 지도 모양이 이 장화를 닮았다 그래가지고 이제 긴 이제 신발 그러면서 the boots라고 하는 이름이 생겼어요. 그래서 미국 사람들은 이탈리아를 갖다 the boots라고 한다라는 거 우선 이해하시고 그 다음에 우리가 허니라고 하는 건 허니의 약칭이 되는 거죠. 이제 줄여서 말한 건데 이런 어떤 표현들 여기에서 또 토니의 어떤 의도들이 밑에 깔려 있거든요. 자, 먼저 저희가 다시 한번 이거 들어보도록 할게요. The boots 그 다음에 hun. What part of the boot you from, hun? What part of the boot you from, hun? What part of the boot you from, hun? 자, 그래서 첫 번째 Melfi 한 다음에 What part of the boot you from, hun? 요거 한 다음에 이제 박사가 뭐라고 말하는지 보세요. Dr. Melfi.
자, 이제 얼굴 표정도 거의 변화가 없어요. 그리고 굉장히 차분하죠. Dr. Melfi, 닥터 붙여주세요. 라고 이렇게 말하고 있거든요. 자, 우리가 여기에서 이제 보면 이미 벌써 이 두 사람 사이에서는 이 긴장감이 흐르면서 알게 모르게 뭔가 힘의 균형을 깨려고 하는 시도들이 계속 있어 왔던 거야. 근데 닥터 멜피라는 이 박사는 계속 이제 그거를 유지하려고 하는 거죠. 자기가 위고 당신은 지금 나의 환자다라고 하는 그런 상황들을 계속 유지하면서 이 정신과 심리 상담을 갖다가 이어가려고 하는 거야. 다시 한번 들어볼게요. Part of the boot you from, hon? Dr. Melfi. My father's people were from Caserta. My father's people were from Caserta. My father's people were from Caserta. My father's people were from Queselta. My father's people were from Queselta. Queselta는 이제 이탈리아의 어떤 지명 이름이 되겠죠. 그리고 my father's people 할 때 이 people은 조상이 될 거고, 그래서 my father's people were from Queselta. Queselta 출신이에요. 그랬더니 토니가 Avellino. Avellino. 이제 둘 다 이탈리아계 미국인이다 보니까 어느 정도 이탈리아에 대한 이해가 있을 거 아니에요. 나는 Avellino라는 지역에서 왔어. People were from Caserta. Avellino. 그 다음을 한번 잘 들어보세요. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. 여기서 보니까 My mother would have loved it if you and I got together. 당신과 내가 이렇게 결혼을 한다면 우리 엄마가 정말 좋아했을 거예요. 라고 이런 이제 가정법 문장인데 여기서 어느 정도 토니에 이 숨겨져 있는 감정이 조금씩 드러난다고 생각하시면 돼요. 시간이 흐르면서 이 감정들이 좀 생기거든요. 근데 이 닥터 멜피 이 사람도 있겠지만 그러나 프로페셔널이니까 그 굉장히 절제하고 자제하고 그 다음 단계까지 가지 않으려고 굉장히 노력을 합니다. 자, 이 문장 다시 한번 들어볼게요. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. 그렇죠. My mother would have loved it if you and I got together. 그리고 would have라는 표현을 빨리 해서 would have. 우리가 자주 했던 거니까 요 귀에 딱 꽂혀야 돼요. 다시 한번 들어보세요. My mother would have loved it if you and I got together. My mother would have loved it if you and I got together. 자, 그리고 이렇게 말한 거에 이 토니의 의도는 자꾸 자기 얘기를 안 하려고 그래요. 뭔가 자기의 치부를 드러내는 이야기들을 좀 사람들은 꺼릴 거 아니에요. 그랬더니 이제 다시 한번 닥터 멜피는 자신이 지금 해야 되는 거, 그 역할로 돌아옵니다. 그러면서 하는 말이 Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. 굉장히 차분하죠. Anxiety attacks legitimate psychiatric emergencies. 굉장히 침착하게 말하고 있죠. Anxiety attacks. 자, 이런 불안 발작이라고 하는 것은 우리가 엄연한 측면에서 여기서 legitimate를 합법적이라고 해석하지 마시고 뭐 진짜의, 엄연한, 실제의 요 정도로 해석을 하는 거야. 그래서 legitimate psychiatric emergencies, psychiatric 정신과의라고 하는 거고 그 정신적 측면에서 우리가 당장 뭔가 치료를 해야 되는 emergencies, 응급 상황이다 이렇게 말을 하고 있어요. 근데 이제 legitimate이라는 단어를 썼잖아요. 그게 왜 그러냐면 지금 토니가 자꾸 뭔가 이걸 대수롭지 않게 여기면서 자기 얘기를 막 이제 늘어놓으니까 이 단어를 써준 겁니다. 자, 다시 한번 들어볼게요. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. 그러면서 이제 예시를 바로 들어줘요. Suppose you were driving and you passed out. Suppose you were driving and you passed out. Suppose you were driving and you passed out. Suppose you're driving and you passed out. 그거 봐요. 당신 운전하다가 기절했잖아요. Suppose you're driving and you passed out. 이걸 한번 생각해 보면 anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies라고 이렇게 우리가 이해를 할 수 있겠죠. 자, 그 다음에 한번 들어볼게요. Let me tell you something. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counsel. Let me tell you something.
자, 그 다음에 이제 토니가 Let me tell you something. 토니도 진지하게 이제 뭔가 받아치려고 하는 거야. Let me tell you something. 한번 들어봐. 이걸 갖다 내가 너에게 뭔가를 말해줄게. 이렇게 직역하지 마시고, 있잖아요. 라고 하면서 이제 뭔가 이야기를 꺼내려고 하는 거예요. Driving and you passed out. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors. 자, 처음에 이제 nowadays, 요즘에. 그러니까 요즘에 이제 어떤 현상들이 일어나는 걸 설명하는 건데, everybody's gotta go to shrinks and counselors. 여기서 everybody 다음에 s가 있는 거예요. 그래서 everybody has got to go to shrinks and counselors 할 때 그 has가 축약이 돼가지고 everybody's gotta go to shrinks and counselors. 그 다음에 shrink라고 하는 게 정신과 의사인데 사실은 속어예요. 근데 정신과 의사 앞에서 이런 단어들을 쓴다라는 것 자체가 어떻게 보면 자, 그 힘싸움에서 내가 우위를 좀 차지하려고 하는 어떤 그런 느낌들이 좀 있죠. Everybody's gotta go to shrinks and counselors. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors and go on Sally, Jesse, Raphael and talk about their problems. And go on Sally, Jesse, Raphael and talk about their problems. And go on Sally, Jesse, Raphael and talk about their problems. 자, 우선 여기서 go라는 거는 어디에 이제 출연하다라는 의미로 쓴 거고, go on Sally, Jesse, Raphael. 이 Sally, Jesse, Raphael이라는 프로그램이 있거든요. 박사 그 인물의 이름이에요. 근데 그 이름을 따가지고 프로그램을 이제 명명한 거거든요. 그래서 모두가 다 Sally, Jesse, Raphael 이라고 하는 쇼에 등장해서 and talk about their problems. 자신의 문제를 갖다가 이렇게 드러내는 거, 막 이야기하는 거. 요즘에 다 이렇다니까? 라고 이렇게 얘기를 하면서 이어지는 내용이 이 사람의 의도인 거예요. 한번 들어볼게요. Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? 그러면서 토니가 하는 말이 뭐냐면 Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? 아니 도대체 우리가 알고 있는 그 강인한 침묵하는 미국인 상이라는 게리 쿠퍼라고 하는 그 인물상에 도대체 무슨 일이 일어난 거야? Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? Whatever happened to Gary Cooper, the strong, silent type? That was an American. That was American. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. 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 여기서 in touch with라는 거는 접촉하는 거잖아요. 그 사람은 자신의 감정 같은 거 이렇게 접촉해서 드러내는 이런 상담 받지 않았어. He wasn't in touch with his feelings. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. He just did what he had to do. He just did what he had to do. 해야 할 걸 했을 뿐이야. 다시 말하면 그런 감정들을 드러내는 게 아니라 오늘 내가 해야 될 일이 있으면 그냥 침묵하고 과묵하게 그런 해야 될 일을 했을 뿐이야. He just did what he had to do. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. See what they didn't know was once they got Gary Cooper in. See what they didn't know was once they got Gary Cooper in. See what they didn't know was once they got Gary Cooper in. 자, 우선 앞에 C가 나오죠. 이봐요라고 하면서 C. 그 다음에 주어를 찾아야 되는데 여기 들려야 돼요. 우선 관계대명사로 시작합니다. 한번 다시 들어보세요. See what they didn't know was once they got Gary Cooper in. See what they didn't know was once. 그렇죠. See what they didn't know. See what they didn't know. 그 사람이 알지 못했던 것들은 뭐냐면 즉 사람들이 몰랐던 거는 see what they didn't know. 여기서 they라는 거는 사람들을 말하는 거예요. 사람들이 그 당시에 몰랐던 것은 뭐냐면 see what they didn't know. See what they didn't know. See what they didn't know was once they got. 그렇죠. What they didn't know. what이 있는 거죠. See what they didn't know. 여기서 they라는 거는 사람들을 말하는 건데 있잖아요. 사람들이 몰랐던 것은 이렇게 이제 들어간 거예요. See what they didn't know was once they got Gary Cooper in touch with his feelings. No, it was once they got Gary Cooper in touch with his feelings. No, it was once they got Gary Cooper in touch with his feelings. 그래서 once they got Gary Cooper in touch with his feelings. Once
they got Gary Cooper in touch with his feelings. 그 사람들이 여기서 이제 정신과 의사든 뭐든 사람들이 게리 쿠퍼를 갖다가 자신의 감정과 접촉하도록 만들었다면 일단 그렇게 했다 그러면 다시 말하면 게리 쿠퍼에게 이런 정신과 상담을 받게 하고 그리고 이제 그 감정을 갖다가 이 토로하게 만든 다음에 일단 그렇게 하고 나면 요 뜻이에요. No, it was once they got Gary Cooper in touch with his feelings. No, it was once they got Gary Cooper in touch with his feelings. 그래서 once they got Gary Cooper in touch with his feelings. No, it was once they got Gary Cooper in touch with his feelings that they wouldn't be able to shut him up. That they wouldn't be able to shut him up. 그러면 이제 일단 시작하고 나면 입을 갖다가 뭐 할 수가 없다. 그렇죠. 입을 닫을 수가 없다라는 거야. Cooper in touch with his feelings that they wouldn't be able to shut him up. Cooper in touch with his feelings that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this and dysfunction that and dysfunction my fungal. Function this and dysfunction that and dysfunction my fungal. 자, 굉장히 강한 감정이 드러나 있죠. And then it's dysfunction this and dysfunction that. 여기서 this, that이 뒤에 붙어 있죠. 여기 이제 뭐뭐 타령이야 라고 하는 의미로 쓰는 거거든요. It's dysfunction this and dysfunction that. 그렇게 이야기를 계속 이제 줄기차게 하다 보면 오 이런 장애가 있고 또 이런 장애가 있네. 그런 장애 타령으로 이어진다라는 거. 그래서 마지막에 and dysfunction my fungal이라는 단어가 나오는데 마지막에 나온 거는 이탈리아 욕이에요. 예를 들어서 screw that 그 정도로 보시면 되는 거예요. 사실 그거보다 더 강한 표현이라고 하는데 굳이 여기선 제가 언급할 필요는 없을 것 같고 screw that 이런 식으로 이제 강한 욕을 표현했다라고 생각하시면 됩니다. 한번 다시 한번 들어볼게요. Feelings that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this and dysfunction that and dysfunction my fungal. It's dysfunction this and dysfunction that and dysfunction my fungal. It's dysfunction this and dysfunction that and dysfunction my fungal. 그렇죠. It's dysfunction this and dysfunction that and dysfunction my 이제 욕이 나왔던 거예요. You have strong feelings about this. Let me tell you. You have strong feelings about this. You have strong feelings about this. 근데 이 말을 할 때도 굉장히 차분하죠. 지금 상대방은 굉장히 뭔가 화를 주체하지 못할 정도로 이렇게 업돼 있는데 이 사람은 굉장히 차분합니다. You have strong feelings about this. You have strong feelings about this. Let me tell you something. You have strong feelings about this. Let me tell you something. Let me tell you something. I had a semester and a half of college. Let me tell you something. I had a semester and a half of college. Let me tell you something. I had a semester and a half of college. I have a semester and a half of college. 나 대학교에서 한 학기 반 정도는 다녔어? Let me tell you something. I had a semester and a half of college. Let me tell you something. I had a semester and a half of college. I have a semester and a half of college. A semester and a half라는 건 이제 한 학기 반이 되는 거죠. A semester and a half of college. 나 대학교 한 학기 반 정도는 들었어. Let me tell you something. I had a semester and a half of college. So I understand Freud. So I understand Freud. 나 프로이드 알아요. 이게 이제 정신과 관련된 이런 거 나도 모르는 게 아니다. I understand Freud. So I understand Freud. I understand therapy as a concept. Freud. I understand therapy as a concept. 그리고 I understand therapy as a concept. 그리고 이제 이 therapy라고 하는 정신과 치료 같은 그 치료를 말하는 거예요. 그거를 as a concept. 개념으로 나 잘 알고 있다. I understand therapy as a concept. 이게 지금 다 누구 얘기하는 거예요? 그렇죠? Dr. Melfi. 당신이 지금 하고 있는 이런 therapy. 나 이미 벌써 I understand as a concept. 컨셉으로 다 알고 있다라는 거예요. But in my world, it does not go down. But in my world, it does not go down. But in my world, it does not go down. But in my world, that doesn't go down. 여기서 in my world라는 거는 우리 마피아 세계. But in my world, that doesn't go down. Go down이라는 게 용납되다 받아들여지다라는 거거든요. 근데 that doesn't go down. 그런 거 용납되지가 않아. 지금 그런 개념적으로 이해하고 있는 이런 therapy. 다 좋다 이거야. 근데 실제 but in my world, that doesn't go down. 우리 세계에서는 통하지가 않아. 용납되지가 않아. But in my world, it does not go down. Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? 이것도 굉장히 sarcastic하죠. Could I be happier? 내가 이런 거 한다 그러면 더 행복해질까? Yeah. Yeah. Who couldn't? 누가 아니겠어? Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't?
그러면서 이제 아주 전곡을 찌릅니다. 이제 멜피가. Do you feel depressed? Do you feel depressed? 그러면서 Do you feel depressed? Do you feel depressed? Do you feel depressed? Since the ducks left, 그렇죠. Since the dogs left. I guess. Since the ducks left, I guess. 여기 이제 덕스가 바로 그 가정을 이제 상징적으로 이제 나타내는 건데, 어느 날 자기가 잘 보살피고 먹이도 주고 했던 오리들이 떠납니다. 안 보이기 시작해요. 이 오리에 비유되는 이 가정, 자신의 소중한 사람들도 언젠가는 다 떠날 수 있다라는 이러한 것들이 실질적으로 뭔가 그냥 머릿속에서 상상하거나 아니면 이 책 속에 있는 게 아니라 실제 겪고 있다라고 하는 걸 이 이론에서 우리가 이끌어낼 수가 있습니다. 자, 저희가 두 번 한번 들어보고 이제 마무리하는데, 두 번째는 또 알다시피 눈을 감고 지금까지 공부했던 내용들을 바탕으로 한 단어 한 단어 정말 쪼개서 이렇게 귀에 박혀야 내 것이 되는 거예요. Melfi. What part of the boot you from, hun? Dr. Melfi. My father's people were from Caserta. Avellino. My mother would have loved it if you and I got together. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Suppose you were driving and you passed out. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors and go on Sally Jesse Raphael and talk about their problems. Whatever happened to Gary Cooper? The strong, silent type. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. See, what they didn't know was once they got Gary Cooper in touch with his feelings, that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this, and dysfunction that, and dysfunction mafungo. You have strong feelings about this. Let me tell you something. I had a semester and a half of college, so I understand Freud. I understand therapy as a concept. But in my world, it does not go down. Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Do you feel depressed? Do you feel depressed? Since the ducks left. I guess. 자, 어떻게 좀 잘 들리시나요? 이번에는 좀 더 집중해서 우리가 듣기를 할 때 대충 이런 표현이겠다라고 하면 실력이 안 늘어요. 그 단어 하나하나가 귀에 딱 꽂혀야 되거든요. 그거 이제 생각하면서 자기가 그 부분이 좀 부족하다 싶으면 반복해서 계속 들어야 하는데 자기가 또 발음을 어느 정도는 할 수 있어야 한다고 그랬잖아요. 그래서 조용한 장소에서 자꾸 입에서 내뱉는 연습도 함께 하셔야 됩니다. 마지막으로 한번 듣고 마무리하도록 할게요. Melfi. What part of the boot you from, hun? Dr. Melfi. My father's people were from Caserta. Avellino. My mother would have loved it if you and I got together. Anxiety attacks are legitimate psychiatric emergencies. Suppose you were driving and you passed out. Let me tell you something. Nowadays, everybody's got to go to shrinks and counselors and go on Sally Jesse Raphael and talk about their problems. Whatever happened to Gary Cooper? The strong, silent type. That was an American. He wasn't in touch with his feelings. He just did what he had to do. See, what they didn't know was once they got Gary Cooper in touch with his feelings, that they wouldn't be able to shut him up. And then it's dysfunction this, and dysfunction that, and dysfunction mafungo. You have strong feelings about this. Let me tell you something. I had a semester and a half of college, so I understand Freud. I understand therapy as a concept. But in my world, it does not go down. Could I be happier? Yeah. Yeah. Who couldn't? Do you feel depressed? Do you feel depressed? Since the ducks left. I guess.